toda mi vida en él. Eso explica tanto. ¿Podría ayudarle con él? No, ya hizo suficiente. Adiosín. Pero no estará a salvo. Gracias, sé cuidarme bien. Y tengo muchísimo dinero. ¿Dinero? ¿Dinero? Ella me fascina y necesita mi protección. Tesoro místico en el centro. Levanta el velo que ahora entro. Tesoro mágico en el centro. Levanta el velo que ahora entro. Místico. Era tesoro místico. ¿Por qué tan quisquilloso? Tesoro místico en el centro. Levanta el velo que ahora entro.